El día de hoy vamos a jugar 29 noches para sobrevivir. Le quiero contar a qué se trata. Bueno, el juego se trata de tienes que sobrevivir 99 noches y tenemos que desvelar una misión. Bueno, ¿cómo explicarlo? Un ciervo se para en dos patas, ponle que es casi igual al Wendigo. Y a la semana siguiente, 4 niños desaparecieron. Bueno, tras la búsqueda policial no encontraron rastro. El bosque se cerró de inmediato, no es que está clausurado. Tenemos 99 días para rescatar a los 4 niños y pasarnos el juego. Bueno, ahora vamos a entrar a una party. Bueno, arrancamos el primer día en el bosque. Bueno, lo primero que tenemos que hacer es talar madera. Tac, tac. Estoy jugando solo porque juego solo. Todo facha. Todo facha. Taca. Una vez que llenen la bolsa con madera, prenden fuego esto. Cuando ya tengan el 100%, el mapa se va expandiendo. Un platocino con otro cuerpo, literalmente excelentes. Los pelatocinos son los más fachas después. Plantan esto para tener más árboles. Ahora, si quieren comida para alimentarse, maten a los conejos y cuando ya tengan un mapa más grande, vayan matando a los lobos, que les va a dar lo mismo que conejos, pero con un filete. Y escucha, no deben comer el conejo crudo, ya que el conejo crudo le saca daño, le saca la barrita de acá. O nos saca vida, no me acuerdo cuál era. A ver. Mira, para que prueben, ¿Podemos comer? Sí, nos saca vida. Bueno. Máximo ya fue lo que creo hasta las 60 y algo de día, si no me recuerdo. Pero bueno. Vamos. En la primera noche el ciervo no ataca, así que esté tranquilo. Es para que se vayan acostumbrando a la noche. Así que bueno. No nos dio madera, es un rata. Miren, acá está el ciervo. ¿Ven que le dije? No se acerca a la fogata porque no hay luz. Eso es el tema de la luz. Pero no es que no te ataca la primera noche. Vamos a plantar esto. Creo que en el día 4, si no mal recuerdo, vienen algunos... No me acuerdo cómo se llamaban. Acá tenemos que hacer el mapa. Miren, mañana va a venir el comerciante de pieles. Ustedes le dan una piel de conejo, les ofrece hacha buena, saco bueno o linterna. Ustedes agarren el saco bueno porque acá tiene 5 y él te da 15 el saco bueno. Necesitamos comida. ¿Qué me buscan, muchachos? Y a comer, mirá. Ahí me alimenta acá la barrita. Hay una barrita al costado. Acá llegó el comerciante de pieles. ¿Ven? Piel de conejo. Vamos a buscar una piel de conejo. Nueva misión, muchachos. Vamos a correr. Acá hay un rancho. ¿Qué? ¿Movidas? Un cofre, miren. Morir la vida. Recen para que toque un saco bueno. ¡Un saco bueno! Podemos tomar el hacha buena. ¿Lo ven? Ahora cuando tenemos las pieles podemos tomar el hacha buena. El saco. Bien, se lo mato bien.
Conejito, conejito. No le puedo pegar. Bastantes veces juega 5 y juega bien. No, no puedo. Bueno, ven, ahí hay un lobo. Ahora voy y lo mato. Como 100 golpes con madre, Mira ahorita. Uy, son dos. Me hacen pelar acá. Me matan. ¿Dónde está la fogata? Ya está, ya está. Chucho. Me van a matar, Me van a matar, Suerte que los lobos tampoco se pueden acercar a la fogata. Conejito. Dame piel. Y no me da piel el conejo, trucho. Rata. Sí, muchacho. Cuesta mucho. Ahí me dio piel, ¿no ven? Ah, por fin conejo. Corre, corre. Listo. Hacha. Listo, ahora tenemos la hacha nueva. Con el hacha buena, creo que son menos golpes. Miren, con el otro día me queda como 7 golpes. Con este, mira. 1, 2, 3, 4, 5. Va, con otro debíamos dar 8, si no me recuerdo. No es un comba. Y ahora, con esto. Ay, y comemos. Bueno, necesitamos piel de lobo. Pero primero vamos a tener un poco de madera. Sirius. Bueno, esta noche sí que nos atacan los malditos. Así que nos apuramos. Apuramos. Ahí vengo. En algún lugar en lo profundo. ¡No! Pobre lobo alfa. Los lobos alfa son más fuertes que los lobos. Y aparte, creo que dan más comida si no mal recuerdo. Bueno, esperemos que se haga de día, muchachos. Si llego a perder en el día como 7, es humillante, boludo. Es verdaderamente humillante. Así que espero no perder. Tengan fe en mí, Y muchachos, yo creo que ya en unos segundos se hace el día, Tal, se te día. Tal. Mótala. Creo que cuando ponemos la piel de lobo, nos va a entrar entre elegir. Obviamente que vamos a elegir la linterna grande. Así que bueno. No. Hoy estoy jugando y estoy como el día 20. Literalmente, no poquito, pero bueno. Tratemos de llegar a un día más grande. Más ahí. Aunque dure este video 20 minutos también. Nos olvidamos de plantar esa batería, Ahí. Talamos. Plantamos un lobito. Bien. Vamos, piel de lobo, el primer lobo que matamos, sí. Ahora vamos a dárselo al comerciante de pieles. Pero primero vamos a comer, muchachos. Suelta. Vamos a comer. Y comemos. Bueno, vamos a darle esto al comerciante de piel. Chucha, no vino todavía. Lo dejamos por ahí.
Si es una chucha. Ah. El ciervo ese en dos patas. Se ve historia. Pobre niño dinosaurio. Hay que rescatarlo. Este es uno de los niños. Bueno, ahora que le comentaba, el ciervo de dos patas, el patudo. Se vienen los aliens, muchachos. Y gracias a los aliens nos da pistola, armas y armadura. Sí, pero justo una noche tuve que venir. Ah, tiene. Acá. Ahí está. ¿Dónde sale? Dígame un poco dónde sale. Ahí está. Estoy perdido, Acá está el primero, Sí. Listo. No sé, pero no, la batalla no lo llevo. Vamos a controlar el mapa, muchachos. Laser, frases, blue paint. ¿Qué más? No sé qué es. Dale, el motor de... bien. Lo voy a poner acá. ¡Ay, no! Bueno. Y el armador y el coso de piel ese negro. Me muero. Tócate. Y si sigo así me queda de 5.000. Así que... Madera para el mapa. Ya tenemos 3 maderas suficientes. Planta. La conferencia, no que estoy poniendo plantar. Plantate. Bueno, muchachos. Rápido. Acá está el coso. La primera nave. Uy. ¿Tienes hambre? Otro más de esto, mujer. Estamos muertos, muchachos. Se hace de noche y vamos a cagar, boludo. La pistola. Bien. Revuelvo, tomar. Vale, saca. Corre la foto. Nos morimos. Comer. Ay. Agarramos la pistolita, muchachos. Pistola. Dale, vengan. Venga, negro. Y ahí viene. Mira. Me lo voy a poner por aquí. Van a ver que ahora me lo mato y el ciervo este se va a ir a cagar. Ya, ¿cómo se va a cagar el ciervo? No, vamos a poner fuego igual. Y ahora esto lo vamos a poner acá. Tengo hambre, en serio, boludo.
Tengo hambre, me voy a morir de hambre. Comer. Bueno, muchachos, y encima se empieza a hacer buena llover. Cagada. Tengo hambre. Joda, tengo hambre, amigos. No es joda. Joda. Comer. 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 Y comemos. Yo tengo que ver un logo. Oh. Bien, bien, bien. Oh. Vino. Bien. Bien. Ajá. Y a ver. Uy, no está difícil. Bueno, más de la antigua Olimpiada. Bueno, listo. Tengo bastante vale igual. Vamos a regalar. Vamos a salir. Vamos a ir por el otro. Por este. Con que haya una pistola está todo bien. No, trae la porquería esta mierda. Una pistola láser. Está esto. Esto va a proteger la casa. La planta. Ahí está. No se puede quitar esto trofeo, no se puede. Muchachos. Bueno, dice noche. Ahora creo que para el armador de piel necesitamos la piel de lobo. Ustedes ya saben, ¿Cómo conseguirla? Fácil. Con un lobo tenés suerte para que salga la piel. Pero bueno. Hacemos un pequeño corte para que sea de día. Ya que no va a haber nada interesante noche no me voy a ver. Dale, mucho hasta la madre porque se apaga la hoguera. Hoy luego traigo una música insoportable. Comida. Y ponerse la piel con buscar comida también es muy fácil, Mira, este gordo acá. Tu casa, gordo. Lo oído me quería comer. Espera. Vamos. No sé, no creo que están los alienígenas. Alienígenas. Pero no nos acerquemos al globo trucho. Uy.
Bien, alejate porque... Ahí está la casa del árbol. No quiero buscar ahora. Ya, cochete. Corre. Ah. Se me voy yo, literalmente. Ah. Como da gasolina, me sirve. Carbón, carbón. Me sirve. Todo prende fuego. Se puede agarrar. No sé. Pero igual le pego. Ya agarra, hacemos esto y agarramos. Vamos. Y la noche se hace como de todo. Mira vos, gasté otra bala. ¿Qué pasó? ¿Cuántas balas gasté ya? ¿Qué hice yo? Otra bala más, gasté. No te cagas, yo no voy a usar más esto. ¡Qué buena chita! Oh. Yo sé que tengo que catar al pibe ese, me tiene las pelotas llenas, pero... No sé dónde... ¿Qué? Tenemos hambre muchachos a comer. Un filete, mira cómo lleva el filete. Soy yo, falta más comida acá. No sé, bueno gente, cortar el video ya que es una noche común y corriente. Ya pusimos la madera. Ya que hacemos el videito de hoy, la verdad que se me hizo muy largo este video. Bueno, espero que les haya gustado el videito. Adiós.